Скифтӕ ирон адӕмы рагфыдӕлтӕ кӕй уыдысты, уый зонадон бындурыл фидарӕй сбӕлвырд кодтой академиктӕ Всеволод Миллер, Жорж Дюмезил, Абайты Уасо ӕмӕ археолог Тъехты Баграт. Скифтӕ нӕ Ирӕй агъоммӕ сӕдӕгай азты цардысты Индийы бӕстӕйӕ суанг Кавказмӕ ӕмӕ Дунайы фурдмӕ. Уыдонӕн уыдис раджы заманы Индийы зӕххыл индус-скифаг паддзахад. Уыдис ма сын паддзахад Фӕскавказы Къура ӕмӕ Араксы хсӕн дӕр. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ мӕнӕ куы фӕдзурӕм концепция аланского происхождения нӕ. Хаусы концепция сырӕзти ӕнудӕсӕм ӕнусы райдиан. Дыууӕ автор уыдысты. Мӕ фактически уж концепция уыди, как концепция скиф-аланского происхождения сидел. Ян Потоцкий мӕ Клапрот Юлиус, дыууӕ дӕр члены Российской академии наук, сӕ чебыр хъуыды уыди афтӕ: скифтӕ сӕ балцыты рӕстӕджы ыстӕсӕм ӕвдӕм ӕнусты мах Ирагъоммӕ балцы Фӕскавказмӕ куы ссыдысты, уӕд иу хай баззадис стӕй Кавказыл. Мӕ уыдон сты ирӕтты рагфыдӕлтӕ. Мӕ астӕуккаг ӕнусты хуыдтой алантӕ ӕмӕ азтӕ-язтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ чиныг, Потоцкий чиныг Петербургы рацыди французаг ӕвзагыл, Клапротӕн та иу цалдӕр азы фӕстӕ Германийӕ готический шрифтӕй Германы дӕр ӕвӕццӕгӕн бирӕ ничи кастимӕ. Куыддӕр ус концепцийӕ нӕма зындгонд науӕрӕх Европӕйы. Фӕлӕ 1125 азы Клапрот уже французаг ӕвзагыл Парижы рауагъта гыццыл брошюрӕ. Ну, уырыссаг перевод у афтӕ «Доказательства идентичности средневековых алан с осетинами Кавказа». Скифты кой нал скодта, фӕлӕ хаусы проблемӕм куыддӕр уыцы гыццыл брошюрӕ ауӕрӕх Европӕйыл. Мӕхевӕдӕр мӕнмӕ чӕвод концепция аланского происхождения сидит. Енӕ уыйас адӕм дӕр кӕм куыстой, уым дӕр, ам дӕр, Уӕрӕсе дӕр уыйас чи уыди. Мӕ скифты фарста куыддӕр фӕстӕ аззади. Ивӕ уымӕ Европӕйы ахуыргондтӕ фылдӕр алантимӕ ввахсдӕр уыдысты куыддӕр зонгӕ, эпоха переселения народов, иннӕ фӕдтӕ. Мӕ фӕсфӕдыл аззади, фӕлӕ чи йыл куыста, уыдон алыхатт дӕр хъуыды кодтой, что хай скифты проблемӕ ис. Мӕн амондӕн стыр амондвӕццӕгӕн у, кӕй баззади скифты таурӕгътӕ. Скифты таурӕгътӕ дыууӕ версийӕ схонӕм кӕнӕ дыууӕ варианты. Ивыджы автор уыди Геродот, фӕнджӕм, зындгонд грекъаг Геродот чи уыди, фӕнджӕм ӕнусы Мохерайы агъоммӕ. Дыккаджы та Диодор Сицилийский, Диодор уый дӕр грекъаг фыссӕг, и та фыццаг эрӕйы мах фыццаг ӕнусы Мохерайы агъоммӕ. Ерӕ дыууӕ версийӕ кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕд кӕнч, уӕддӕр иу ӕрмӕг ма уыди, цӕмӕй пайда кодтой, уый хорз. Геродоты версийӕ рагондӕр, уымӕ гӕсгӕ скифтӕ нымадтой. Значит, Сау денджызы сӕгаты былты чи скифтӕ сардысты, уыдон нымадтой, что фӕнджӕм ӕнусмӕ Дари перстимӕ куы ӕрбатыдтой скифимӕ. Хевӕдӕрмӕ, дам, махыл сӕвы иу минас, нӕдӕр фылдӕр, нӕдӕр цъустӕ иу минас. Фӕлӕ хай гӕнӕн ис хонын как северно-причерноморская версия. Фыста Геродот ивӕй грекъытӕ шикаланисттӕ уыдысты уже уымӕ. Ӕмӕ уый размӕ скифтӕ чи уыдысты, нӕ дыууӕ вариантгонд чызджы хӕусы версияйы. Диодор версия та фӕстӕдӕр арӕзт у. Фӕлӕ цъус иу дыууӕ-ӕртӕ ӕнусы раздӕрӕй райдайы. Ерын Геродоты версиямӕ гӕсгӕ сӕ скифтӕн фыццаг лӕг фӕзынди Таргитайы. Уӕллӕ Хуыцауы фыртмӕ махмӕ Дзерассӕ куыд у, ахӕм ролджы хъазыди дочь реки Борисвен, ну, уырыссаг перевод афтӕ. Хӕурге хӕусы брокӕй равзӕрдысты, зӕгъӕм, скифтӕ. Мин ацыдӕ, стӕй дыккӕгӕм азы Всеволод Миллер бындур ӕрӕвӕрдта скифтӕ-сарматтӕ ӕмӕ аланты историйӕ бирӕ иугъуызон сюжеттӕ ӕмӕ мотивтӕ кӕй ис, уыцы ног теорийӕн. Уый бахахх кодта, ацы адӕм кӕй сты, иу уидагӕй равзӕргӕ, кӕй сын уыд иу ӕвзаг ӕмӕ царды бирӕ иугъуызон миниуджытӕ. Всеволод Миллеры ацы хъуыды адарддӕр кодтой ӕмӕ фӕарфдӕр кодтой Жорж Дюмезил ӕмӕ Абайты Уасо. Раздӕр Таргитай куы фӕзынди, хевӕд уже скифтӕ уыдысты Кавказы. Мерседесты кӕйдӕр уӕлӕ ерын Центральная Азиямӕ, раздӕр Средняя Азия кӕй хуыдтам, хӕусы территорийӕ кӕсӕйдӕр. Мӕ бацахстой зӕхх Иверге Каспий, Каспий денджыз. Сау денджызмӕ Кавказ. Уже треугольникы. Нӕдӕр хӕстдзыны, нӕдӕр ет, хӕумыр бынӕттӕ кодтой. Ну, раздӕр дам, диссаг ницы уыдысты, фӕлӕ стецӕм цыдӕр паддзах фӕзынди, хъаруджын, зӕнджын. Мӕ хӕусы зӕхх бацахста. Без. Ерен Диодоры версиямӕ иу дыууӕ-ӕртӕ ӕнус куы баппарай, уӕд афтӕ сӕумӕ фыццаг скифтӕ фӕзындыстам кӕмдӕр ыстӕсӕм, ӕфтӕсӕм ӕнусы мах эрӕйы агъоммӕ. Мӕ сӕхӕдӕг куыд дзырдтой, мӕ Сау денджыз та афтӕ дыууӕ-ӕртӕ ӕнусы фӕстӕдӕр. Фыццаг паддзахад сырӕзт уым, Сау денджызы былтыл. Йӕ фыццаг уыди вот Иданфирс ӕви паддзах. Ере, ну, ахӕм источник кӕмӕй фӕзурӕм, уыцы рӕстӕг йедтӕ чтобы хадос фантазиатӕ сты висисты. Фӕлӕ цъусгай-цъусгай куы байдтам уырдӕм хӕусеттӕм кӕсыны, уӕд афтӕ сӕумӕ джесмо гӕдыныхасӕй мӕ рымысгӕ тынг бирӕ ӕрмӕг нӕй. Сӕмӕ Ерын зӕгъӕм, гидронимикӕ куы сисӕм, дӕттынӕн толӕ ивылгӕ кӕй хоны Волгӕйы райдай, мӕ Истермӕ, Дунай кӕй хонынц. Йӕ зӕронд нам стырӕй сӕвы, стыр хӕусы территорияйыл сыди фактически скифтӕн сӕ ну, равзӕрд кӕм журын хӕусы территория сӕйраг. Уымӕн мӕ хӕурге, Волгӕйы райдай хӕуырдӕм стыр дӕттӕ, сӕ фылдӕр сты иронау тынг хорз тӕлмац кӕнынц. Ерын Волгӕйыл иу этимология, иу цалдӕр ну, лӕгӕн ӕвӕрнынц. Зӕгъӕм, Волгли, том донджынгонд чидӕр. Фӕлӕ мӕ гӕсгӕ ма ирон ивылгӕ, если, говорит, Волга разольется, но алы дон дӕр ивылы, нӕ. Фӕлӕ Волга куыд ивылды рӕстӕджы сыбынат ахсы йӕ Шалмы Каспимӕ, уымӕ Дунай ввахсдӕр нӕ лӕууы, хӕйасы стырдӕр у. Мӕ фӕстаг хатт ма уым алантӕ зӕнынч тӕтӕр куы ӕрбабырстой, уӕд ма Волгайы сур хӕссыдысты. Фӕлӕ стӕй уӕддӕр усы ном ссынди. Мӕнӕ Ерыны дон чи у? Уый дӕр иуылдӕр грецкий освӕсты хуыдтой Танаис. Фӕлӕ йӕ донвӕдджы рагон ном зади хафтӕ уыди, мӕ уже ире кой ирон жургӕ куы никол уыди. Хевӕд ӕфтӕсӕм ыстӕсӕм ӕнӕ хевӕд ссынди йӕ ном ном уыди. Волга дӕр хафтӕ приблизительно вот такая картина. Мӕ хӕум дӕттӕ иуылдӕр куы ранымайай, сӕ фылдӕр сты стыр дӕттӕ уӕлдайдӕр. Ерын ныры Терек кӕй хонӕм Теркы, хӕумӕн йӕ рагондӕр ном уыди Термадон. Термальная вода, гректӕ хуыдтой афтӕ. Ерын минеральный дон ви термальный дон. Хъӕрмӕдон фехъуыстам. Это один из левых притоков Терека, нӕ? Мӕ калка гректӕ райстой хӕссы ном Термадонӕй баззади. Стӕй Астӕуккаг ӕнусӕй Аландон, мӕ стӕй ну Теркмӕ рахызтысты. Мӕ маджы ахӕм нӕмттӕ, зӕгъӕм, иу хатт гуырдзиаг газет уже Заря Востока-йы фӕстӕ иннӕ куы ссыди, уӕд уырыссагӕй кастӕн мӕ Сванеты ну худон донджы ис, худони гуырдзиагау, нӕ? Фӕлӕ ма иу гыццыл доны ном разынди Ласкадура. Мӕ фыст уыди афтӕ, Ваша гыццыл дон, дам, фӕлӕ, дам, къӕвдайы рӕстӕджы мӕ мит куыд тайы, уӕд, дам, ахӕм стыр дуртӕ ласы, дам, лӕг дис кӕны. Ин Ласкадура сфӕнды взагӕй кӕн, угӕр иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Витави журагу ӕрмӕст Ирыстоны территорийӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ территорийӕ дӕр бирӕ баззади нӕмттӕ, кӕсытӕ мохӕвзагӕй ссарынц. Ерен алӕ Дунай кӕй хонын, чаумӕн йӕ рагондӕр ном уыди Истер. Ере махмӕ стыр куыд вӕ ӕстыр фыссӕм, кӕнӕ та стыр нӕ, ну это нӕ фыссӕм. Уым та у латинское хахӕй шу хистер фысгӕ. Ме куы фракийский дам у, чи зоны, фракийский ӕвзагӕй ницы баззади, мӕ ма ахӕм концепци, что фракийский ӕвзаг иу хайад райста ирайнаг цыдӕр хай. Ну, ми куы ныууазӕм, Истер у точно перевод шестер дон. Миагерадот афтет кӕны йӕ райдианы. Ахӕм сты нӕ, фӕлӕ дам стӕй цъусгай-цъусгай фӕрсырдыгӕйты иннӕ дӕттӕ куы там получает название Истер. Сӕрмагонд бирӕ Мӕ афтӕмӕй баззади. Мӕ ма чи зоны, ӕрмӕст ус факт бирӕ ницы радтаид, фӕлӕ иу цалдӕр протокӕхын гыццыл дӕттӕ денджызмӕ фондз протокчи мӕ джиу. Уже уӕлӕ мах эрӕйагъоммӕ 1000 азы рӕстӕджы хуынди Наракустома, один из крупных протоков Дануби, Дуная. Кстати, Германы это хуыдтой Донау в легендах вот Нибелунгтӕй. Мӕхӕуше Наракустомой переводили узкое устье. Стома по-грецки действительно устье. Мӕнӕ Палястоми дӕр и Западной Грузия, не? Нарак тоже узкий. Прямо те Наракустома, узкое устье перевод взагал сыгъдӕг ирон, нӕ? Мӕ хӕудон хӕулгӕ куы рады иуылдӕр основной нӕмӕ сӕ рӕстӕг у скифтӕн нӕм сӕ ном нӕ фӕзынди истори письменный источникты, фӕлӕ дӕтты нӕмттӕ уже уыдысты. То есть раздӕр куыд мӕнӕ дам скифты, нӕ, скифтӕй раздӕр уыдысты тошы дӕтты. То есть один из вот аргументов, что ирӕттӕ Кавказы хӕусы таурӕгътӕм гӕсгӕ куыд у. Сӕгдӕр зындысты, иронау чи зыдта, скифтӕ хуындысты, сы хуындысты, уыджы нӕ зыны, нӕ? Фӕлӕ йӕ топонимикӕйы дӕр йын Кавказӕн йӕ Эльбрус чи у, ивӕйвӕдти урсухдӕр хорынч, фӕлӕ талама Малый Кавказ куы Ираны, нӕ? Уым та у Эльбурс. Айдӕр Эльбурс кӕддӕр, Белая гора. Én alptémák бостуинав. То есть топонимикӕй дӕр зыны, фӕлӕ дӕтты нӕмттӕ куыд зыны. То есть это один аргумент, Уӕлӕ хӕусы легендӕтӕ кӕмдӕр раст сты. Жорж Дюмезиль йӕ чиныг «Скифтӕ ӕмӕ Нарты» афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, скифтӕ ӕбӕрӕгӕй нӕ фесӕфтысты. Уыдонӕн сӕ байзӕддаг сты кавказаг ирӕттӕ. Гуырдзиаг ӕвзаг ис тынг иу хайбавӕрд лексика осетинского происхождения куыд хонынц сӕхӕдӕг. Павел бирӕ куыста Абаев, Ахледиани райдыдта, ме мзи Андроникашвили адарддӕр кодта. Ерен чыбырӕ куы журӕм хӕусы лексикайы тыххӕй, гуырдзиаг ӕвзагӕй. Уӕдӕй сӕхӕдӕг мзи ӕвӕлдайдӕр мзи Андроникашвили йӕ чиныг гуырдзиагау рацыди, резюме уырыссагмӕ английский. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕвӕфтӕ мӕ иронау чи зыдта мӕ мӕнӕ гуырдзиагау Картлийы, Картвельский. Хӕудон контакттӕ уыдысты кӕддӕр дыккаг 1000 азы мах эрӕйы кӕроны зыны уже хӕус контакттӕ. Зӕгъӕм, йӕ искуы ахъуыды кодтаис гуырдзиаг доны ном Динары река. Ми хатт акастӕн мӕ зын, хай мах донимӕ чи зоны, цыдӕр баст у йӕ бындур. Махишевич, молодец Юрий Сергеевич, фӕлӕ имам Зиамаркасунова. И у него четко грузинское Мдинаре, из Астинского Дон, название реки. Ирен Кавказы даттеттеме шиме, значит, шидарохамо вертакоме дайкуйме. Мох Доны номрасто, гуржиаг визок, хам картли, западный Грузия квенеканен. მე ბოშედი სევზო. ინნა ხოითა ზაღამ ოხამ ტერმინ ხურზონემ შუნე ხურომზე ნომნი ქვიღოსთა ეჟა. Фӕнджаг ӕнусы вӕччен фыццаг фиксаци хурамзе Вахтанг Горгасалани хохуди хурамзе. Мӕ хур дӕр, как природное явление, на зӕгъӕм ахӕм рӕтты зыны. Хур вале таши, горячие аплодисменты. Мӕ охӕмтӕ ӕрдзы терминологияйы дӕр, мӕ политикон терминологияйы ис тынг бирӕ гуырдзиаг ӕвзагӕй. Хъыгагӕн, йӕ резюме уырыссагау, англисагау, фӕлӕ мах языковедтӕ нӕма сма бирӕ ахуыр кӕнинаг у. Зӕгъӕм, цӕмӕхӕн политикон термин ис хичаоба. Пожалуйста, Это неприятие чужеземного господства, которое дезардамена фаладжис. Хави рмастабдай твачаски втрастаджи иттацамади амцаймадаши. То есть мзиая кваджуре уже уши периоды. Контакта ведесте хуссаре ашерги на территории Картли. Моя охледяни авта эткота эти вот заимствования астинские, ну, рысаговые, нельзя назвать просто заимствованием. Видимо, говорит, какое-то время носители этих языков жили совместной жизнью к югу от хребта. Меня ходка пайдан журим меня кадаллагдасты, ни козена ират тордам кадаллагдасты. История отца я фиксациям кanu уже куттар сану фазандио. Преселенечиней. Рмастертен саманус иврастаджи иратта хашедесте сазарин ордаймемек фембелдесте илхан тавдиса сайгни. Ва дербентел цаю хайршеди ме картир шордест. Мана аше хашт иратта кфасерт кве каша ивилдар картли иратта наведест. Ме удо хусере шедест урдам 700 мин адам џвдичионо, да. То есть это эртендеса мос ивштер переселение фала хусор мана фала შიდა ქართლი ხეხონინჩ. ოლა თბილისე გურმე ჰუშ ტერიტორია. მე სევსატიმანი შედეს მაცენვათ ილხან ნუ ვათ ზალატ თათარ უმდაროდეს მაცენ როტტო ზახთა ფეოდალთა с правом взимания налога и поземельный подушек. Вся шатта всотта севсот мацабакотто мэ уш эт базадыс ვიეტტამა ეტტა ქოინი ქვე შიდარ პერისელენი ქერადი. Ма кӕд сӕ никуы ӕркодтой, мӕнӕ зыны историйы мидӕг серконд, уӕд уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бынӕттон уыдысты? Шидар хайджеш мо размӕ субстрат кӕй хонӕм, мӕнӕ махмӕ се субстрат агуырдтой, мӕ кӕсын аразынди. Итоге ленес разысты. Ну, нӕзӕн ушы субстрат. Абайт васурухсагат мӕ фетча конференция дӕр уже ерендам нӕмиосер мӕгн вӕддӕр ӕвӕрнытта субстратис. Фӕлдам чи зоны со временем глаз археолога кӕнӕттам топонимиста еразын, не еразынем кодтой. Топонимика Цагаева ифеста ивчини гравахта сафелдер топонимика Ирыстоны 107% ивилдер уиру. Ме ум ташак зене субстрат. Еренем ткайведи ви хатчамоджа чидартаведест ватчамоджведи. Умемма иухай от среднеазиатский Средняя шеттаведест замта ирайнаг. Шедар хаджи хоргер базылди маджи баззоди хо. Ведест ватчама сагеттамасте Александр Македонский номи меветтинч гуржиагосфистета. Фала Александр Македонский амникуди. Фаладжи хонинца бун туркни. Ма туркл нашевс бенаттон Туран раздӕр хуыдтой Средний Азия чи уыди. Уым дӕр ирайнаг мыггӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ шӕвгӕ сорт кодтой, ну, кочевникытӕ чи уыдысты, мӕ иу хай ардӕм ӕрбацыди. Мӕсти харгӕ чидӕр сын куы фӕзыни, уӕд сӕгатырдӕм ахӕцыдысты. Иу ныхасӕй, вот хӕусы гуырдзиаг ӕрмӕг чи у, хӕуи дӕр хӕуыл зурыс, хам дӕр ирон субстрат уыди. Ерен ном Картли картӕкӕсӕви гуырдзиаг автортӕ, дызӕрдыг Меликишвили зӕгъӕм, уымӕй зӕнгӕдӕрджын чи уыди, никуы дызӕрдыг кодтой. Ӕрмӕст агуырдтой кӕмдӕр в Малой Азии, чи зоны Прибалтика, чи зоны Дорча, мӕнӕ кӕрт. Сӕттӕ йӕ ном дӕр баззад йеддӕрмӕ мецен. Сӕхимӕ карта баззади, как фосы бынат, кӕм огороженный двор. Мӕ сӕ легендатӕм гӕсгӕ сӕ первопредок кӕй хонӕм, Картлоска чи уыди. Ӕви кӕддӕр, ну, историон хронологи ам зын зӕгъӕн у, Сомихӕимӕ сардысты, там стӕй зӕхх куы нал фӕг кодта, уӕд йӕ мыггагимӕ, йӕ бинонтимӕ Арараты территорийӕ кӕй сур кӕмдӕр сын уыди, уыдон ныууагъта, рахызт ардӕм, ардӕм Цхетайы сурмӕ. Хох уыди Армази, Ахурамаздай номыл чи уыди, уӕдмӕ джевӕдджӕн цыдӕр ӕндӕр дасыди. Раджы дӕр ма фыстой, ирӕттӕ, дам, ӕрсӕвӕггаг адӕм сты, фӕлӕ кӕсӕй ӕрцыдысты, уый сӕ бон никуы уыди зӕгъын. Ми ӕппӕлынӕн нӕ журы, фӕлӕ ме статьятӕ комкоммӕ кӕрӕдзи дӕр тынг хорз зыдтам, дӕр иу хатт дӕр ме жуапп не скодтой. Ссытезис тевет кодтон, ӕмӕ тезисты та уыдысты Хуссар кӕдӕллыгъдысты, уый никуы фыст. Ам гӕнӕн и зӕгъӕн, скифты рӕстӕджы, сӕ рӕстӕджы, уый чи зоны ноджы раздӕр. Мӕ субстратыл куы журӕм, тынг популярный термин чи денен львиасын ал журынч. Уӕд шмана субстратум тыхджындӕр зыны, мохмӕджы нишы розын. Хофта уйерын кӕйдӕ зӕрдӕмӕ шӕвы, кӕйдӕ зӕрдӕмӕ нӕ шӕвы, ом мыскӕниши, ӕрмӕг дыууӕ эдма чи зоны, вот цӕвиттон хӕссын. Вот гуырдзиаг ӕвзагы усо хуыдтой среди простолюдин наиболее зынгӕдӕр усчыдуи хуыдтой усо. Хӕусы рӕстӕг. Стӕй ма смаджы модницатӕ дӕр бирӕ дӕн гуырдзиаг ӕвзагы ис сарахуджи, женский головной убор. Ходон Сулхан Саба Орбеляни словарвал стӕсӕмӕ Мӕ тынг бирӕ ирон ӕрмӕг и. Зӕгъӕм, семечка бурнаве. Мӕ машидар хохам хузмӕ вохсчи бур-бура у йӕ ном гуырдзиаг. Мӕ джохам та иумӕ дыууӕ термин нӕй. Уыдоныл бирӕ фӕфыстой. Хабзия фыццаджы дӕр, Ахледиары дӕр, цъусчы мӕнӕн дӕр цыдӕртӕ. Так что хавал ма бирӕ журани, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, кодарддӕр кӕд ноджы ныхас уыджен. Уӕлдайдӕр та скифтимӕ бассина тынг хорз зыны, шы параллельтӕ баззади. Мах ма бун дӕфтӕ ерендӕр кӕнтӕ ма ӕрӕджы чи уыдысты, уым тынг хорз зыны хай. Нишиджы хъӕуы нӕдӕр мысын, нӕдӕр мӕнӕ факттӕ дӕр ис. Иу дзырдӕй, сымах зӕгъын фӕнды, ирон ӕвзагмӕ, гуырдзиаджы ӕвзаджы цы дзырдтӕ лӕууынц, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уым ирӕтты иу хай кӕй цардысты, уырдыгӕй райстысты. Нӕмӕнгӕй. Мӕ сӕхӕдӕг куы зон, чушы контакттӕ уыдысты Ашырги, хохӕн Ашырги, Хуссар. Картли территориямӕ мӕнӕ мах территория Страбон уый фӕстӕдӕр уыди мах агъоммӕ фыста, что Хашизах северная часть Иберийского царства, да? Хамдам шәренч воинственное большинство, бедеречи шардюдон там захусканч фелло, хамта воинственное большинство и самого государства в образе жизни и по обычаям сходные со скифами, сарматами, с которыми они находятся и в соседстве, и в родстве. مثلا های کار خاص نزن ها من بون кадисты жопу меджи жоп ней. Хай мискана вола лак феста. Ма уш растаджицам ше Династия уыди Аршакидтӕ. Уыдон та гуырдзиаг асфӕсытӕ хуыйнынц цари рода Аланского, мепени Ажгъаланианни гуырдзиагау урс гӕххӕттыл. Ине мепени Ажгъаланианни мӕ диссаг у нӕдӕр Меликишвили, нӕдӕр иу ӕмгаргонд мын Джуди Цъулайӕ ахӕметтӕ чи уарзта ӕмӕ йын комментари нӕ дӕттынц. Бӕргӕ йын дӕтджын дӕттинаг, фӕлӕ нӕ зыны, сӕ зӕрдӕмӕ сфӕсыдаид ӕви. Мӕ пени гуырдзиаг Ажх это про гешлехт происхождение, то есть ала цари рода аланского. Аршакиди мӕсӕг дӕр уыдысты, это скифские цари, Арменияйы дӕр, Сомихы дӕр уыдысты, Парфия ӕмӕ стыр династия уыди кӕддӕр.